Yo, what's up guys, and welcome back to RB100 YouTube channel. Sama gue Malvin. Dan di video hari ini guys, gue sangat excited karena gue udah nemuin nih kamera idaman gue, yaitu ini dia Sony ZV-1. Nah, saat kamera ini launching guys, beberapa waktu lalu internationally, gue cukup surprise karena ini adalah kamera pocketnya Sony yang pertama yang fitur-fiturnya itu beneran kerasa video oriented banget. Dan menurut gue sih, kamera ini bisa jadi kamera yang sangat oke kalau kalian pengen mulai YouTube channel kalian. Penasaran? So ya, langsung saja kita mulai. Ini dia video buat Sony ZV-1. Let's go.